Liman arbiy şeer memuriyetiniñ yolbaşçısı Aleksandr Juravlöv bildirdi ki, Donetsk vilâyetiniñ Yarovaya qasabasında yüz bergen ücüm neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 23 insan oldı, daa 18 kişi yaralandı, olardan üçü ağır alda. Ölgenlerniñ çoqusı ücüm vaqtında saqlanıp olamağan esli başlı adamlar edi. O yerde politsiya, qurtarıcılar ve arbiyler çalışa. Arbiy şeer memuriyeti emeklilik maaşları ve paralarını daa telükesiz yerlerge avuştırmağa azırlana. Ukraina ombudsmeni Dmitro Lubinets bu vaqianı Rusiyeniñ barışıq ealisine qarşı sistematik terrorınıñ daa bir delil dep adlandırdı ve halqara toplulıqnı sert bir cevap bermesine çağırdı. Rusiye ordusı Zaporojyege dronlarnen ücüm etti, bundan soñ şahsiy ev yandı, 66 yaşında qadın yaralandı, tibbiy yardım kösterildi, qurtarıcılar ise anda çalışalar. Arbiy vilâyet memuriyeti yolbaşçısı İvan Fedorov ücümniñ aqibetleri yoq etilgenini tasdıqlap, bütün hızmetler zarar körgenlerge yardım etmek içün quvetleştirilgen rejimde çalışqanını bildirdi. Ukrayina arbiy istihbarat künü arfesinde GUR mahsus hızmetçileri vaqtınca işğal etilgen Qırımda Rusiye arbiy mudafaa bölüginiñ mevzilerine küçlü darbe endirdiler. Eki müim radar sisteması yoq etildi. Ekinci sistemasınıñ zarar körmesi hususan simvolik oldı, çünki ukrayin dronları oña köçken vaqtında işğalciler cenk nevbetini terk ete ediler. Böyle obyektlerniñ ğayıp oluvı Rusiyeniñ Qırım üzerindeki ava boşluğını nezaret etmek imkânlarını ciddiy sıñırlay. Sanktsiyalarğa baqmadan, Rusiyeniñ Kyivdeki Nazirler şurasınıñ binasına ücüm etken İskander raketasında çetel mahsulatlarınıñ parçaları tapıldı. Parçalar arasında Amerika Qoşma Ştatları, Büyük Britaniya, Japoniya ve İsveçre şirketleri bar edi. Bu, Rusiye sıñırlavlardan keçip, öz silâsı içün müim olğan elektronika satın almağa devam etkenini köstere. Bu aqta bütün malümatnı Ukraina halqara ortaqlarına bergen. Reuters agentliginiñ bildirgenine köre, Kreml cenkten qaytqan, ruhiy zarar körgen ve içtimaiy ceetten telükeli olğan veteranlarından qasvet ete. Akimiyet doqsanıncı seneleri Afğanistanda olğanı kibi SİZO qaramanları stabilsizleştirüv faktorı ola bile dep qorqa. Lâkin şimdiki cenk daa büyüktir, onıñ iştirakçileri arasında cinayet, hırsızlıq ya da balalarğa qarşı cinayetler içün mahküm etilgen sabıq mabusleri bar. Sanki dersiñ, veteranlar tarafından yüzlerce cinayet qayd etildi ve ekspertler Rusiyede zorbalıq dalğası olacağı aqqında tenbiyeleyler. Kreml esnası nezaret etmege tırışa, bu insanlarnı siyasetke celp etmege bile tırışa, amma stabillikniñ kefaleti yoq. The Times neşiriniñ malümatına köre, Putin Qıtay ziyaretinden soñ Ukrainağa qarşı cenkniñ yañı basamağına keçti. Pekindeki paradta o Si Czinpin ve Kim Çen In tarafından timsaliy destek aldı, bundan soñ Rusiye istilâ vaqtında ilk sefer Kyivdeki Nazirler şurasınıñ binasına raketa endirildi. Tahlilciler bunı Kremlniñ radikal tarafdarları çoqtan talap etken qarar qabul etüv merkezlerine sistematik ücümlerge keçüvniñ bir işareti olarğa tanıy. Neşir şunı da qayd ete ki, Putinniñ ritorikası qaytqan soñ daa da agressiv oldı, muzakerelerge azırlıq aqqında iç bir şey aytmay. Azatlıq flotu gemisi ve onıñ erkânında eko-areketçi Greta Thunberg iştirak ete. Missiya iştirakçileri Tunis yalısında uçaqsız arbiy uçaq ücümini qayd ettiler. Milliy gvardiya teşkerüvden soñ gemideki yanğın qurtarıcı yelekniñ yanıp yanması sebebinden yüz bergenini bildirdi. Uçaqlarnıñ qullanuvına dair iç bir delil yoq. Resmiy versiyasına baqmadan, adise kütleviy haber vastalarında ve içtimaiy ağlarda şiddetli bir reaktsiya doğurdı. Nepal vaziyeti pek kerginleşti. Kütleviy narazılıq aktsiyaları ükümetke ve içtimaiy ağlardaki sıñırlavlarğa qarşı çıqtı. Ükümet binaları, şahsiy evler ve musafirhaneler yanıp başladı. Çıqmaq vaqtı yetmegen nazirler açuvlağanlar tarafından öldürildi, halqara ava limanı qapatıldı, uçaq seferleri lâğu etildi, turistler ise memleketten çıqıp olamay. Akimiyet ecnebiyler içün arabalarnı teşkil etmege tırışa, lâkin vaziyet zorlaşa. İsrail baş naziri Benyamin Netanyahu Hamas esirlerini azat etmese, Gazağa ücümleri olacağı aqqında tenbi etip, Gazanıñ sakinlerini acele sürette çıqmağa çağırdı. Şeerde telüke peyda oldı, sakinlerniñ bir qısmı cenüpke çıqmağa tırışa, amma çoqusı qala, çünki diger regionları telükesiz saymaylar. Reuters agentliginiñ malümatına köre, İsrail cenk başlağanından berli eñ büyük ola bilecek ücümni azırlay.